Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna diesinku di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santa rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwá ku bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna diesinku di yüni. E título ta No Forsá pero ku poder. Bo a yega di puntra bo mes kon Hesus a mantené e motivashon pa traha kurá, konsolá, prediká i siña asina tantu hende dia tras dia? Ta bisa nos ku ora el a mira e multitut, el a haña duele di nan, pasobra nan tabata abatí i deskurashá manera karné sin wardadó. Mateo nuebe 36. Tabata Hesus su amor i kompashon pa humanidat ku a impulsá su trabou. Di un manera similar, e amor di Dios den nos mester obligá nos pa sinti e peso di hiba almanan na dje i na su bèrdat. Dos Korintinan sinku, 14. Bo a yega di wak kara di deskonosínan den un multitut i pensa riba eternidat, Puntrando bo mes si nan konosé Hesus? Bo a yega di sinti loke solamente por ta e amor di Dios den bo pa un deskonosí den nesesidat? E amor di Dios den nos ta impulsá nos pa sinti e peso di hiba almanan na dje. Jeremias a ekspresá esaki Ora el a bisa, Su palabranan ta manera kandela den mi paden, kandela ku ta kome mi wesunan, ni maske mi ke pa domin'é, mi no por. Jeremias 29. Sinembargo, ora nos kompartí Dios ku otro hende, nunka nos no mester purba fòrsa nan pa aseptá Dios òf su bèrdat bíbliko. Fòrsamentu ta bai kontra di esensia di karakter di Dios. Dios no a fòrsa Adam i Eva pa keda leu for di e palu di konosementu di bon i malu, Génesis dos, dieseis i diesshete. E no a fòrsa hende drenta e arka pa skapa di e deluvio, Génesis shete, un. E no a fòrsa e israelitanan pa permanesé den nan pakto kuné, Deuteronomio kuater, bintinuebe, 31. En biaha di esei, el a satisfasé nan nesesidat. Mateo kuater, bintitres te ku bintisinku. I despues a invitá nan pa siguié. Nunka Hesus no a fòrsa niun hende pa siguié òf sigui su bèrdat, pero nunka e no a bandoná nos. Mateo 23, 37. Ora nos ta testifiká, semper nos aserkamentu mester reflehá esun di Hesus. Ellen G. White ta bisa, No ta parti di Kristu su mishon pa obligá hende pa risibié. Ta Satanas i hende impulsá pa su spiritu ta trata na obligá e konsenshi. Puntje, puntje, puntje. No por tin evidencia mas confundente cu nos ta poseé e spiritu di Satanas cu e disposicion pa heridá i destruí esnan cu no ta apreciá nos obra of cu ta actua contrali na nos ideanan. Den The Desire of Age na pagina 487, Nos mester permití nos mes pa ta Un kanal di servisio pa Dios. Nos ta biba den un mundu ku ta odia e bèrdat, pero e realidat ei no mester stroba nos di kompartí esaki di forma konsiderá i amoroso. Kòrda ku hopi biaha ta nos propio testimonio personal ta loke tin mas peso, partikularmente den e fasenan inisial di e testimonio. Revelashon 12, 11. Lesa Dos Pedro tres diesocho di ki manera bo ta kresiendo den e grasia i konosementu, kon esaki ta reflehá den bo interakshon ku esnan rònt di bo. Ta bisa, Ma krese den e grasia i konosementu di nos Señor i Salbador Jesucristo. Na esei sea e gloria awor i te na e dia di eternidat. Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe esun di djaluna 15 di yüni. No forsá pero ku poder. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt abo tambe ta bay haci di bo wo, sali efo y compartie cu tur esnan cu ta den necesidad, pero cu tin cos ta stroba bo cu bo no por sali semper mi a pidi bo pa bo like y share. Y mañana mañana nos ta sigui ke jeito aki, ke jeito di tur dia, keda di tune pasobra cada un ta un. Y no keda mi nada mas, nada menos awor despedi for di bosnan y te mañan cu Dios su poder.